Hello friends, dipor kaham nong jotono no. Kai fungni simi ang vlog khlanya mani khlaijak Kai samai mai anggai dipon simi no khlaikya sal thangka tabuk. Sari bongno nai tongkha. Ke mairok ta korok sai pikhe jotono. Tabuk diponi tamui tongo. Koita baji kha diponi. Tang diponi baji kha 3টা. Ke satsa ko ri lamjak na hajaya ko. Ri na hanai tese tongkha ke. Sari ko kisah bazar thanan tongmani nogo mikiteng keri kisah pano tabung mases pajak mikiteng rok tabu kisah nasuk tongmani sele tongkha nogo tabu to sal bara masing ni datin sal thango sa nangna mus tongkha tase tongke sa muthungoi nangnai masing joram ke sa nangna mus ngo kisah sa eba coffee jes pon kaisa ke borok khorok sana ang tini joli suka iko borok no joli nasik baidi nara ka ya nasila Masih Ikaw borong joliwa. Belaiken joliwa. Sheler kasuka tinitin. Aseng da mobile nai mana suka. Aseng da game thang mobile do. Kok sana pun time keri. Kay hindi ke ang ridok na hagan ake salbo thangi jongka ba. Ang bai kutuk sagai husband rona thangka inge ang bono video khaitong mani bosai miya khuja khaitong bono video tini kisa kok banglai mani inge kani joli lajak inge taburi roi tongoi ko tini bisiri suriya komno suka inge daily no ko kisa keri suja ko kisa kai suka inge komi thango ri inge yago gunda sumani kisa baluka nai moila ngai tongkha abakai suire mani ke ri roya koi tabu kisa narka bukur kisa rai reti ni samani satrai sokna ni hinai narka bukur pai thangka agini nok jamo narka bukur ka bangma kabu hejaka obong khao lokhi pujar phuro afuro narka bukur narmani ke obono no tabu rai tongo franja yang to kisi kisi sini tongkha franja yani bagai mo franci mari sinai sakabo ke tase tongkhai bazaro thana hani tongo kisa bazaro thai baluka tini tini po mane bazar thai balka ko ekdin ha inge tini thalai nai indike friends nargonai tongde ani vlog gai ang yak su yakoi satrai sogi peke sarik ni sarik ka hamno jotona no tabu ang reading jak kisa bazar thana hanai sigmano kurti kasa karna kha black color ni yang ko bokhai to reading yak bokhai jam diken thanai indike yang go bazar faimani lik somni wo khai bazar fainu faima se sida mi khumu bangma se kabangma yang go mo tam hinka phantok dai hinka kiting ja ta mangkha comments khai de friends na roshini ka hinke ang sini yang tongkha mo wachipan mase khobo kiting phantok khai yang go muya tabu kra mamang mane tam sanai muya season do pai tongkha baginai muya singman thongli tabuk yang go tongo angko kakamuk nasingmano koto kolok jatop jotono hingga yango beskango naini mini a ilisi a bongkha belekhen dam keji se ma dam tongma se 1000 laijak yang tabu sing nogo firoka nogo thangi jongo jeng kai hindi ke friends nongno phone gane tam to hike mikiting to bishi paidiya kisa komno paikha tai koikdin pore taisa thanani hinai je tange hinke mikiteng kabang paikha ke nosto ngoi thango datino yango tu hike sobai rok ke situi abai songnani hinai ke khakulo ke pias ke tai batima tu hike batima tani favorite mosting belken thokjago ang yango a to hike ke tabu gobono songnai ang situi bi akobe ano songka situi no hulinai belken thoka ke mohai ke songsari norong bo thogo friends thogri nei songka gayango dal bora jana hono nokni borok ke dal bora sheri tongo tabu bogni bagai ke tabu maisa lasinai belekino khoisuka mai ke yango norong na sei mano iko husband bo maisai tongo gayango bin dol kol khai hun ba bagai kok sai tongo ingo funo ke friends omongka next day tan dini phungni vlog ke adina ang video in khaimaliya horo kai phungni simi taisa vlog start khlaijauka ke yang rong na singmano tabi kisa nok ro akro khui tongo nok phare pipikya ke phungni makharo sui sarok ngai nai kisa nok khui tongmani nok khobai matai iko tukui musui matai ria koi tabuk maijana asukha dipor kaham ngai tukui musui
Matai doi mai đó korok sai pe kyang tabu ri pisa lamanya ni ri shumani ta phari lamjaya kani shuma balting kuplong ri tindike lamanya na khe sakawa satsaka phaiga tabuk satsaka tabuk gai taburi lamna yang aingo balting ukulogo tinle kisapan satung keri phungni simi satung keri kisapano sal udilang jak dirok lami renai tabuk ang arang noi tohano abar ship phataro okay friends ani vlog no beshi kolok khailia okay tini vlog no saja khai like share comments ti subscribe kalian tapuk di friends okay tini bagasuk no tasung no hai ketal vlog ti malai pinai bye bye